aho vyibaho kugakoma induru nukuri kuzima kandi je ndakoma induru aho vyiri kuravuga ubikoye ku mutima we Tafo wewe urakomeye Tafo Rusi banzu rindire ndakubwire bazi oya reka we Tafo oya banzu nume ndakubwire bazi umbwire biki jewe sinshurashura ndakudomere ko nimba watinye kubivuga jewe sinsambana umugabo wanje ariho ahazozira hose azoza nsange pfumusubiza inzoga zanje basindi inzoga ndagusubiza ziki nige ninjiranye mu nzu biragusha ntayo ndaguha ndaza kuyikwikuza kumukoshi oya gumaha uri muhimbi ngamurabe kigabo gisanga umuntu w'umugore muhira afise umugabo itu umbwira ibiki kira Maria mawe mana dusenga tutabona ereka himwe abagabo barapfuye imitima bamwe ese nge nafise urugore gwiza gwibiso biribagurika mukama mana dusenga tutabona itu nta muntu urimwe warapfuye ugenda mbisa ninji zino ntebe ntihagire n'uzisanga hano ha yego